I to jest świetny przykład tego właśnie, jak ludzie, którzy robią to po prostu źle, jest to po prostu efekt domino i robi się po prostu coraz gorzej. Tysięcy funtów. Niesamowite. Niesamowite. Dlaczego? Dlatego, że usłyszycie zaraz cenę mieszkania i to są gigantyczne po prostu zwroty. Więc tutaj chcę tylko przypomnieć, pamiętajcie, że budując portfel nieruchomości, to co Wam rośnie na wartości, to jest dla Was, tak? I za załóżmy 10 lat średnio domy się w Anglii podwajają. Ty tak naprawdę możesz mieć sytuację, gdzie no, będziesz sprzedawał jeden dom, będziesz spłacał dwa. A jak zrobisz jak Simon Zucci, który... Cześć, witam Ciebie serdecznie na naszym kanale na YouTubie, gdzie dzielimy się z Tobą wiedzą oraz doświadczeniem tylko od praktyków. Z tej strony Dawid Dowbusz i jestem inwestorem na brytyjskim rynku nieruchomości. Przyjechałem tutaj mając zaledwie 300 funtów. Na dzień dzisiejszy mam ponad 50 nieruchomości. Jestem deweloperem, zatrudniam 40 ponad osób i dodatkowo mam już około 30 spółek. Dzisiaj będziemy po raz kolejny odwiedzać naszego absolwenta Łukasza i zobaczymy jego najnowszy nabytek, ale zanim do tego przejdziemy, słuchajcie, coś co Wam opowiadałem wiele razy na tym kanale, skąd się bierze grzyb w tym kraju, a między innymi bierze się stąd, że ludzie są niewyedukowani i widzimy tam na samym szczycie, zobaczcie, wyrastają już nam z rynny marchewki, jak widać po ścianie, cała ściana już jest zielona od tego, że woda spływa po tym murze, jest po prostu spijana i w środku robi się grzyb. I ludzie nie wiedzą, skąd ten grzyb się bierze w tym kraju. Niektórzy wyzywają szamanów, niektórzy kładą po raz trzeci tapetę, inni robią egzorcyzmy, a wystarczy wziąć drabinę, wyczyścić rynnę bądź ją naprawić, żeby już się ta cholerna woda po tej ścianie nie lała i żeby te mury tej wody już nam nie spijały. Dzięki temu i tak naprawdę aż tyle i tylko tyle ten grzyb już się nie będzie pojawiał. Idziemy do środka, bo słuchajcie, słoneczna wyspa jak zwykle nas nie rozpieszcza, a tym bardziej w Szkocji, gdzie tutaj tego deszczu jest znacznie więcej niż tego słońca. Zobaczmy, co się dzieje u naszego absolwenta. Cześć Łukasz. Cześć, cześć, witam. Możemy wejść? Proszę bardzo. Okej, tu wejdziemy. Jeżeli chcecie poznać historię Łukasza i Chiyun, Jest, tak. nie? Konnichiwa? Nie, nie. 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 How it was? 안녕하세요. Annyeonghaseyo. Yeah, that's To znaczy po correct. koreańsku, what does it mean? Good. Hi. Hi, hello. Yes. Okej, 하세요. annyeonghaseyo. Tak jest. Cześć, witaj. Tak jest, cześć, witaj. Słuchajcie, ja mam tutaj ten angielski sense of humor i wiem, że akurat Koreańczycy z Japończykami nie mieli po drodze, więc konnichiwa akurat jest tutaj nie na miejscu. I'm sorry for that little mistake. Jeżeli chcecie poznać ich historię, to zapraszam do poprzedniego odcinka. Dzisiaj nie będziemy nad tym spędzać już tyle czasu, żeby przypominać. Powiedz tylko Łukasz, przypomnij, to jest Twoja najnowsza nieruchomość i jaki jest stan Twojego portfela nieruchomości? 5 nieruchomości na dzień dzisiejszy. 5 nieruchomości, portfel nieruchomości się powiększa. How many properties do you have for At the today? moment, just one. But you planning to buy more Yeah. in next year. Yes. Ja od razu wiem, słuchajcie, ile już planują kupić w następnym roku, bo trochę powpadało tych pieniędzy i z czynszów, i z remortgage'ów, i z pracy, ale Łukasz prosił, żeby tutaj nie zapeszać, żeby o tym nie wspominać, ale powiem tylko tyle, że to portfolio się znacznie powiększy w stosunku do tego, co jest teraz. Jak nas zaproszą po raz kolejny, no to wtedy porozmawiamy i zweryfikujemy. Przypomnij mi Łukasz, gdzie się obecnie znajdujemy i co to jest za typ nieruchomości? To jesteśmy 10 minut do centrum Edynburga. Znajdujemy się na północy Edynburga. Jest to 2-bedroom flat, ground floor flat. Dla tych, którzy oglądają z Polski, bo w Polsce się liczy pokoje i na przykład salon też jest pokojem, więc tutaj salon to jest po prostu jako osobne pomieszczenie, więc jak jest... Dodatkowy salon, tak. Tak jest, więc jak tu jest 2-bedroom flat, czyli dwubedroomowe mieszkanie, to znaczy, że są dwie sypialnie i osobno salon przykładowo. Tak jest. To zacznijmy może od oprowadzania tutaj po nieruchomości, więc jesteśmy tutaj oczywiście korytarz, tu mamy wejście, jest master bedroom, tak? Czyli tak największa z sypialni. Czy
Tu było coś szczególnego robione, zmieniane? Generalnie robiliśmy plaster, wymienialiśmy wszystkie, całą podłogę wymieniliśmy wszystkie drzwi i robiliśmy plaster na ścianach, żeby je wyrównać, ponieważ musieliśmy usunąć całą tapetę, która tutaj była na ścianach. Okej. Było jej trochę. Czyli w Polsce tego nie ma, w Anglii jest coś, co się nazywa tak zwany multi-finish i wtedy to jest to po prostu taka tafla, robione są ściany, przykładowo sufity i przychodzi taki znawca, który ma do tego odpowiednią rękę i nakłada całą tą masę, to się kładzie na mokro, to potem musi wysnąć i równa te ściany. Oczywiście ściany Wielkiej Brytanii podłogi nie są tak równe jak są w Polsce, nikt na to tak naprawdę nie zwraca uwagi. Jak ktoś bardzo chce, może oczywiście wszystko równać, bo jeżeli mamy rzeczywiście falę Dunaju i kładziemy panele, no to mogą być nawet sytuacje, gdzie one będą nawet i pękać, ale w tym wypadku nie widzę, żeby nie było tutaj takiej potrzeby tutaj. nie widzę, żeby tutaj były jakieś wielkie nierówności. Czy cała ta nieruchomość była w jakimś bardzo opłakanym stanie? No, kondycja tej nieruchomości była w bardzo takim niskim stanie. Na pewno musieliśmy zrobić całe ogrzewanie wymienić, łącznie z rurami, grzejnikami, z nowym boilerem. Generalny remont zrobiliśmy. Nową łazienkę. W łazience na przykład nie było podłogi, była dziura w podłodze. Okej. I teraz przejdźmy dalej. Tu mamy co? Mamy kolejną sypialnię. Sypialnia numer 2. I jak zwykle u Łukasza, ładnie wykończona łazienka. Tak, mamy prysznic z deszczownicą, zabudowana toaleta, umywalka. To już jest robione mieszkanie, z tego co ja już wiem, na tą chwilę Łukasz to wynajmuje jako singulet, tak, czyli po prostu wynajem całej nieruchomości, ale ono już jest przygotowane pod to, żeby miało potencjał na najem krótkoterminowy. Zgadza się? Tak jest, zgadza się. Tu już zaaplikowaliśmy o licencję i teraz czekamy właśnie na odzew z kancelarii. Bo jest bardzo duży potencjał w tej strategii. Jest potencjał tutaj w Edynburgu, bo to jest bardzo dużo turystów. A rocznie na service accommodation, bo są też również strony, które ja pokazuję też tak naprawdę na swoich warsztatach, które mogą nam powiedzieć na bazie tego, co już jest wynajmowane w danych okolicach, ile taka nieruchomość może zarabiać? Czy Ty już robiłeś research, ile takie mieszkania mogą generować Tobie w skali roku? Tak, już zrobiliśmy research i podobne mieszkania w ciut niższym standardzie miesięcznie przynoszą 3000 funtów. Rocznie to już jest 36 000. Tak, nie licząc jednego miesiąca, który jest to sierpień, a sierpień jest tutaj okresem festiwalu i ten sierpień przynosi 7000 za nieruchomość. Okay, czyli tak naprawdę można wyciągnąć nawet do 39 000 funtów. 40 000 funtów. Niesamowite. Niesamowite. Dlaczego? Dlatego, że usłyszycie zaraz cenę mieszkania i to są gigantyczne po prostu zwroty. Więc mamy zaraz tutaj za naszym kamerzystą mamy kuchnię. Coś ciekawego możesz powiedzieć o tej kuchni? Kuchnię akurat tutaj kupiłem z Gumtree. Ona była z drugiej ręki. Wymieniliśmy tylko klamki w tej kuchni. No i dokupiłem blaty i to pokrycie tej ściany, ten splashback. Więc kuchnia nas kosztowała 550 funtów, bardzo tanio ją kupiliśmy. Czyli w tym wypadku nie brałeś nowej kuchni z tych organizacji, które przedstawiamy? Nie brałem, bo tam jest tak, ogromna znalazłem. zniżka, bo to było jeszcze tak naprawdę To było taniej, jeszcze tak? taniej, jeszcze mieliśmy do tego ten piekarnik w zabudowie łącznie z mikrofalówką. A co z lodówką? Lodówkę osobno kupowałem i jeszcze była w tej cenie zmywarka, więc za same te rzeczy bym zapłacił więcej niż... Jasne, to wyszło to ekstremalnie tanio. I no, ostatecznie mamy tutaj ten living room, czyli salon. Tu jakie doszły zmiany? Tutaj generalnie no umeblowaliśmy, zrobiliśmy to tak jak wcześniej, no, podłogę, cały generalny remont, czyli podłoga w całym mieszkaniu, nowe drzwi, dostawiliśmy tą ściankę, którą samą ręcznie sobie zrobiliśmy. Myślimy, że to też taki fajny efekt, żeby oddzielić tutaj tą część, jak ktoś będzie chciał sobie popracować tam z laptopem. Tak, bo jest tam jest stoliczek, biureczko, możesz sobie usiąść. No i umeblowaliśmy i głównie to tyle. Tu Łukasz, zanim przejdziemy do liczby, czy już tak naprawdę to już jest któraś nieruchomość z kolei, po Twoim doświadczeniu, jakie już nabyłeś też poprzez własną praktykę, czy również tutaj Ci się pojawiło sporo wyzwań? Tutaj na tej nieruchomości nie mieliśmy większych wyzwań, mieliśmy tylko jedno wyzwanie z firmą, która przyszła, robiła plaster tutaj, czyli multifinish. Nie posprzątali po sobie, no i po prostu musiałem spędzić tutaj z partnerką 2 dni, żeby wyczyścić całą podłogę pod panele, ponieważ było bardzo dużo takich tych placków. Tak. I było sporo nierówności. Dokładnie. I poza tym to wszystko. Poza tym to wszystko. Czyli większego stresu już tutaj nie miałeś?
Nie, przy tej już nieruchomości nie było akurat nic. No to w takim razie przejdźmy szybko do mięsa. So next question maybe I'm gonna ask Chi-Yun. Tak. What was the cost of renovation? Wybacz, że przerywam Ci materiał, ale jest bardzo duża szansa, że możemy Tobie pomóc, albo możemy sobie nawzajem pomóc. Wysłuchaj tylko tych 6 punktów, które chcę Ci przekazać. Pierwszy z nich jest to usługa deal sourcingowa, gdzie pomagamy inwestorom, którzy nie mają czasu znajdować nieruchomości, remontować i zajmować się ich najmem. Stąd też stworzyłem szereg firm, które mogą Was przeprowadzić od zakupu nieruchomości od A do Z, czyli znalezienie nieruchomości, remont, najem oraz dostarczenie wszystkich niezbędnych certyfikatów, gdzie inwestor nie musi się tak naprawdę niczym martwić. Punkt drugi. Są to moje autorskie warsztaty, gdzie na własnym doświadczeniu, przechodząc tak naprawdę od pierwszych nieruchomości na wynajem do projektów deweloperskich, zacząłem również uczyć ludzi, jak mogą sami zacząć budować swoją niezależność finansową. Dowodem na sukces naszych absolwentów są ludzie, którzy występują na tym kanale na YouTubie, gdzie mają już portfolio nieruchomości na wynajem, nawet po kilkanaście nieruchomości, które zbudowali w zaledwie parę lat. Trzecim punktem są warsztaty rent to rent, czyli dla tych osób, które nie mają kapitału, żeby zacząć inwestować na rynku nieruchomości, bądź go mają bardzo niewiele. Są to autorskie warsztaty jednego z naszych wykładowców, który jest ekspertem w tej dziedzinie i uczy Was, jak w legalny sposób budować niezależność finansową poprzez podnajem nieruchomości. Również absolwenci warsztatów Rent to Rent występują na tym kanale. Punkt czwarty, JV Joint Venture. Jeżeli posiadasz kapitał 800 000 funtów do paru milionów funtów, to jest możliwość wspólnego działania ze mną, gdzie razem zakładamy spółkę. Ja jestem tą stroną aktywną, gdzie wraz z moim zespołem szukamy najlepszych okazji inwestycyjnych. Są to często większe projekty bądź projekty deweloperskie. Ty jesteś osobą całkowicie bierną. W tym wypadku w pierwszej kolejności cały kapitał musi zostać zwrócony Tobie, a już po tej spłacie z kolejnymi przyszłymi zyskami dzielimy się wedle udziałów. Punkt piąty, zostań jednym z naszych czempionów. Przez to, że cały czas rosną moje działalności, cały czas rekrutujemy, więc jest duża szansa, jeżeli zostawisz CV, że w niedalekiej przyszłości się z Tobą skontaktujemy. A kogo potrzebujemy? Potrzebujemy ludzi do firmy remontowej, czyli fachowców, brygadzistów bądź project managerów, do agencji najmu, do zarządzania nieruchomościami, do social mediów, marketingu czy nagrywania bądź montażu filmów oraz do deal sourcingu, gdzie Twoim zadaniem będzie wyszukiwanie okazji inwestycyjnych. Uwaga, w sprawie rekrutacji przyjmujemy osoby tylko z doświadczeniem. Punkt szósty. Książka mojego autorstwa Śladem Fortuny jest już dostępna na Amazonie, gdzie została bestsellerem. Jeżeli interesuje Cię tematyka związana z biznesem, z rozwojem, z podejściem też tak naprawdę do życia i to, co może spotkać nas w przyszłości, to na pewno ta książka będzie dla Ciebie dobrą lekturą. Dziękuję Ci za Twoją uwagę i wracajmy do materiału. What was the cost of renovation? So total renovation was like £23,000, but normally to save money for the removal work, like take off the wallpaper or take off all the furniture, those work we've done. Like you mean like removing old furniture, yes, yeah? all furniture things or floors. Like kitchen and old bathroom. Yes. Okay. those- So we removed by ourselves. And what about Wszystko- what about painting? Yeah, paint also. So you also save money on the painting as well, yeah? Yes. Yes. And like fitting the furniture, new furniture, is that was also your part of the? Część mebli dostałem Yeah. od znajomych też, którzy się akurat wyprowadzali ze swojego mieszkania, więc nie musiałem ich kupować, po prostu dostaliśmy je za darmo. Okej. I więc fajnie to wyszło. Jak już jesteśmy przy remoncie, to Łukasz, pytanie dla Ciebie. Za ile kupiłeś tą nieruchomość? Tą nieruchomość, ona została wyceniona na 115 000, ja ją kupiłem za 117 000. Tak jak wspomniałeś, w wcześniejszym odcinku w Szkocji jest duża konkurencja i też nawet prawnicy sugerują, żeby dawać większe oferty. Generalnie tak, kiedy kupujesz mieszkanie, to zazwyczaj prawnik będzie sugerował... Ale dlaczego prawnik sugeruje? Bo na przykład w Anglii sugeruje to estate agent, czyli agent sprzedający nieruchomość, a tutaj dla mnie to jest też dziwne, bo Szkocja jest, jeżeli ja jestem z Anglii, to jest dla mnie za granicą, a tutaj to prawnik jest tą osobą, która sugeruje Tak, jeżeli coś do ceny. Nie wiem, co prawnik ma wspólnego tyle z tymi cenami. prawnik chce zarobić pieniądze, tak? Więc kiedy zgłaszasz się do prawnika, że chcesz kupić jakieś mieszkanie, to on
po to, żeby mógł dokończyć tego deala, dopiąć tego deala, będzie sugerował Tobie, żebyś złożył więcej, bo wtedy masz większe szanse, żeby kupić nieruchomość. Gdzie jemu się nie wysypie cała sprawa i nie straci że on pieniędzy. będzie miał klienta, dlatego też sugeruję, żeby więcej płacili, dlatego też się tak tutaj ludzie w Edynburgu przebijają, to jest bardzo duża konkurencja, bardzo dużo turystów. Ciężko w ogóle cokolwiek kupić. Znaczy bardzo dużo turystów, więc konkurencja jest po to, Na żeby wynajem. nabywać nieruchomości, żeby wynajmować się turystom. dalej, dokładnie. Okej, więc tutaj mam takie podsumowanie liczby. Depozyt to było 29 250 funtów, czyli standardowe 25% wkładu własnego, ale żeby było to wycenione na 115, to 2000 funtów musiałeś dołożyć, tak, żeby dojść do tej ceny, za którą kupujesz. Zgadza się? Tak, akurat tutaj była taka sprawa, że osoba, która sprzedawała tą nieruchomość, miała pożyczoną, tak jakby zaciągniętą pożyczkę od państwa. Państwo tutaj pomaga ludziom, którzy nie mają pieniędzy, żeby kupić swoją pierwszą nieruchomość. No i tą pożyczkę musiała spłacić. Na dzień dzisiejszy, wtedy kiedy kupowałem, wartość była więcej wyceniona niż wtedy, kiedy ta osoba brała pożyczkę, no i ta pożyczka musiała zostać po prostu spłacona w kwocie większej, więc tej osoby nawet nie było stać, sprzedającej, żeby pokryć prawników, więc jakby jej prawników pokryłem z moich pieniędzy. Okej, rozumiem. No bo to był po prostu taki warunek, że trzeba jeszcze... Tak, a osoba już miała dosyć, bo nie dawała sobie po prostu rady. Był tutaj niski standard w łazience. Po prostu była dziura w podłodze, jak powiedziałem, główne te joysy były zalane, przegnite i no, miała co chwilę problemy z najemcami ta osoba, więc chciała się jej pozbyć. A, czyli to była nieruchomość na wynajem, tak? Tak, tak. I to jest świetny przykład tego właśnie, jak ludzie, którzy robią to po prostu źle, jest to po prostu efekt domino i robi się po prostu coraz gorzej, a jak dom jest w takim tragicznym stanie, to dochodzi nawet do tego, że najemca nie chce płacić za czynsz, dopóki to nie będzie naprawione i robi się tak naprawdę błędne koło, gdzie ściąga to człowieka tak naprawdę na same dno, a wystarczy po prostu robić to dobrze. Więc tak, Stamp Duty Land Tax mamy tutaj w Szkocji na dzień dzisiejszy to już jest 6%, za taką nieruchomość w Anglii mamy 3%, to jest podatek, który trzeba odprowadzić do państwa, plus prawnik wyszedł z Ciebie 9258, to już jest razem z tym. To robiąc podsumowanie, wkład własny 29 tysięcy ponad, prawnik, broker, za prawnika, musiałeś dołożyć jeszcze tutaj do tej nieruchomości, za brokera. Łącznie to wszystko wyszło 43 008 funtów. 43 008 funtów. Bez remontu, tak. Bez remontu. Jaki jest tutaj kredyt? Rozumiem, że tu już kupiłeś nieruchomość nie tak wcześnie jak tamta poprzednia, więc już musiałeś wejść w duże, wyższe Oprocentowanie jest dużo większe już teraz, tak. I jaka wychodzi rata kredytu? Rata kredytu wychodzi 460 kilka funtów. 466 funtów, ja już mam tu podpowiedź i to jest fix na ile lat? Na 2 lata. Czyli na 2 lata jest zamrożona ta rata kredytu. Pamiętasz oprocentowanie? Mogę podpowiedzieć w razie co? Pamiętam, to było 6,49 chyba. 6,49, gdzie na poprzedniej nieruchomości miałeś chyba coś ponad 3%. 3, tak, 3,5. I do tego dochodzi ubezpieczenie 25 funtów z najmu jako singulet. Z najmu jako singulet jest to 1400 funtów miesięcznie. Tak. A jak wspomniałeś, jeżeli to będzie service accommodation, to jest 3000 miesięcznie. Jeżeli uzyskamy licencję, to będzie to minimum 3000. Więc ja zawsze, słuchajcie, sprawdzam netto, tak? I jeżdżę czasami na różnego rodzaju konferencje, gdzie jestem zapraszany, czy to konferencje angielskie, czy polskie. Przede wszystkim w Polsce przedsiębiorcy lubią o tym powiedzieć, ile oni zarabiają brutto, ile mają obrotu, tak? Dla mnie to się całkowicie nie liczy, bo najważniejsze jest to, ile zostaje na koniec roku netto, tak? To ile mamy tej nadwyżki finansowej, a nie ile tak naprawdę mamy obrotu, bo potem się okazuje, że poprzedni rok skończył ktoś na minusie, 2 miliony złotych na minusie, lata poprzednie tak samo na minusie i nagle się okazuje, że firma jest tak naprawdę do upadłości, a ludzie się chwalą i opowiadają, jakie to są duże obroty, tak? I wychodzi, że ktoś, kto ma parę mieszkanek, tak naprawdę zarabia więcej niż właściciel gigantycznej firmy, która zaraz będzie szła pod młotek, tak? Więc to, ile przychodzi czynszu, jest najmniej ważne, najważniejsze jest, ile po wszystkich kosztach nam tutaj zostaje, więc netto mamy 1400, minus kredyt 466, minus ubezpieczenie 25, bo resztę opłat robi najemca, to zostaje nam na czysto 909 funtów.
razy 12 miesięcy to jest 10 908 funtów. I to oczywiście powinno iść jeszcze do opodatkowania, ale tu zależy jak, słuchajcie, robicie. Jeżeli kupujecie to na spółkę LTD, macie auto, macie wtedy milówki, macie kwotę wolną od podatku, jeżeli wy robicie sobie pensje dyrektorskie, macie koszt remontu, więc jeżeli chodzi o księgowość, o podatki, tak długo jak inwestujecie, pomnażacie te majątki, to może być tak, że cały czas te spółki są na minusie, a przez to, że robimy refinansowania, remortgage, te pieniądze są nie do opodatkowania i tymi pieniędzmi kupujemy kolejne nieruchomości, robimy kolejne remonty i przez to spirala długu rośnie, wy zarabiacie coraz więcej, macie coraz większe majątki i tak długo jak inwestujecie, może wyjść, że w ogóle tego podatku nie będziecie płacić, dlatego ten podatek tutaj pomijamy. Całkowity koszt inwestycyjny wyszedł nam z remontem 66 000. Remortgage, jeżeli będziesz robił remortgage, czego tu oczekujesz? Teraz jeżeli bym robił remortgage, to oczekuję 150 000 minimum. Żeby Wycenę. To wtedy z remortgage'u na Twoje konto wpłynie tam około 25 000 funtów. Tak? Mówimy około, no bo niech się stanie ta wycena, może to będzie 150, może 145, a może 160, tak? Więc podsumowując, liczbowo 66 000 minus 25 000, jakie wpłynie z remortgage'u, w dealu zostaje 41 000. Przy zarobkach, jeżeli te czynsze się nie będą zmieniać, a widzimy, że przez dziesięciolecia te czynsze i tak idą w nieskończoność w górę. Teraz się podwoił czynsz tutaj w Edynburgu, bo niedawno było 900 funtów, teraz już za takie mieszkanie 1500, 1600 po prostu. No i niestety będzie szło dalej w górę, bo tych domów, mieszkań nie przybywa i nie ma tej ziemi tyle, żeby tutaj budować. Są te farmlandy, są tak naprawdę te parki narodowe, ale jest turbo ciężko, żeby dostać pozwolenia. Z tego co czytałem w jednym artykule jest około 0,2% ziemi, która nadaje się teraz do budowy. Dlatego też w dużych miastach często są burzone jakieś stare fabryki i stawiane na ich miejsce są wieżowce, tak, żeby ratować ten kraj, żeby ludzie mieli gdzie mieszkać. To jest gigantyczny kryzys tutaj, jeżeli chodzi o dostępność mieszkań i domów, stąd też ceny zakupowe tych domów i wartość tych domów idą mocno do góry. Tak samo jest z czynszem. Oczywiście pojawiają się historie, kiedy są kryzysy, są korekty. Teraz ostatnie 4 kwartały, był tylko jeden kwartał, kiedy mieliśmy wzrost w 2023 roku i 3 kwartały były spadki, tak? Więc jest to naprawdę świetna okazja, żeby budować ten majątek, zanim te stopy znowu spadną i znowu będzie szalony boom i będzie walka o kupowanie tych nieruchomości. Przy tym czynszu 909 funtów wychodzi mi, że 45 miesięcy będzie Ci się zwracało to, co tutaj zainwestowałeś, czyli 3 lata i 9 miesięcy. No ale jeżeli dostaniesz to jako service accommodation, to tak naprawdę no, zrzuci Ci się to w ekstremalnie szybkim tempie, bo będziesz wielokrotnie więcej zarabiał w tej strategii. Więc przy remortgage'u na 150 000 to dostaniesz nową pożyczkę, która będzie to oczywiście wartości 112 500 funtów. Z tej pożyczki trzeba spłacić starą pożyczkę, tak? I stąd też Ci zostaje te około 25 000 funtów na koncie, ale nie zapominajmy jednego, że przy nowej wartości Twoja wartość kapitałowa, która należy do Ciebie na te nieruchomości wzrasta do 37 500 funtów. I tutaj chcę tylko przypomnieć, pamiętajcie, że budując portfel nieruchomości, to co Wam rośnie na wartości to jest dla Was, tak? I za załóżmy 10 lat średnio domy się w Anglii podwajają. Ty tak naprawdę możesz mieć sytuację, gdzie no, będziesz sprzedawał jeden dom, będziesz spłacał 2, a jak zrobisz jak Simon Zucci, który poczekał 30 lat, tak? I znowu za 10 lat te domy się znowu podwoiły, tak? Czyli załóżmy nie będzie wart, tak jak załóżmy kupisz dzisiaj za 100, to za 10 lat będzie wart 200, potem za kolejne 10 lat będzie wart 400 i potem za kolejne 10 lat będzie wart 800. To się wydaje, słuchajcie, chore liczby, ale zobaczcie, property prices since 1952, kiedy domy kosztowały 1800 funtów za dom, potem 4000 funtów za dom, potem domy urosły do 8000, potem do 16, 30, później średnia doszła do 160, później doszła do 260 i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Więc no, historia ostatnich 70 lat jasno nam pokazuje, że to faktycznie się dzieje, bo czemu? Bo pieniądz traci mocno na wartości. A nowych mieszkań nie przybywa tyle, ile powinno. Właśnie o to chodzi. I budując dzisiaj ten majątek, a Polacy są tutaj rekinami biznesu,
no, w ten sposób zabezpieczamy swoją przyszłość, swoich dzieci, a nie liczymy tak naprawdę na rząd i na jego głupie pomysły, bo często, tak słuchajcie, rządy głupie pomysły mają, wymyślają później jak to łatać, drukują pieniądze, robią inflację, niszczą nasze oszczędności, no i nikt nie idzie dzisiaj do polskiego czy angielskiego parlamentu, słuchaj, oddaj mi pieniądze, bo parę lat temu one miały większą wartość, a ty mnie oszukałeś, bo dodrukowałeś dużo pieniędzy i moje oszczędności straciły na wartości, tak? No nie ma takiej sprawiedliwości. Jak to moja córka 8-letnia mówi, nie ma co płakać, życie nie jest fair, get on with it, bierz się, słuchaj, do roboty i sam sobie życie układaj. Zgadza się, Łukasz? Zgadza się. Łukasz, słuchajcie, 100%. sobie życie ułożył, jak przyjechałeś do mnie, w jakim byłeś stanie, jeżeli chodzi o finanse? W momencie, kiedy przeprowadziłem się do Szkocji, no to miałem tutaj od rodziny, pożyczyłem pieniądze, to było w 11 000 funtów. Czyli 55 000 złotych. Tak, musiałem oddać na tamtą chwilę. A przypomnijmy, na dzień dzisiejszy masz 4 mieszkania i masz cashflow, który w jakim czasie by spłacał to wszystko? No teraz bym mógł to w miesiąc czasu spłacić. Dokładając do tego jeszcze Twoją pracę, bo pracujesz na dzień dzisiejszy U jako... siebie w salonie jako fryzjer, tak. I też zaczynałeś strzyc ludzi. W mieszkaniu po prostu. Tak Jak jest. przeprowadziłem się, to już oczywiście byłem po kursie, pracowałem kilka dobrych lat w Warszawie jako stylista, a tutaj już zaczynałem na mieszkaniu, po prostu od czegoś trzeba było zacząć. Zgadza się. No zgadza się. Właśnie to jest świetny przykład. Słuchajcie, od czegoś trzeba zacząć małymi krokami, tak? Dojdziemy do celu, a celem jest zawsze, słuchajcie, nasze szczęście, spełnianie marzeń, niekoniecznie miliony na koncie. I nieruchomości na pewno w tym pomagają, Ale bo dają wolność. Wam wolności, a dzięki temu Wy możecie realizować Wasze marzenia i porozmawiamy teraz o planach na przyszłość i jakie to są marzenia. No to właśnie dzięki nieruchomościom mogę powiedzieć, zawsze marzyłem, żeby pojechać do Tajlandii. Teraz sobie wyjeżdżamy kolejny raz już do Tajlandii, wyjeżdżamy na miesiąc za parę dni, a w przyszłości mamy zamiar tam się przeprowadzić na stałe. No, czyli dla Was jest na przykład kurs Tajlanda. Chuyun. Chiun. Znowu, słuchajcie, no to jest mało polskie imię, stąd też... Ja się uczyłem tydzień czasu. Tydzień czasu, więc wybaczcie mi. Nie wiem, czy tutaj robimy... Później pytała, czy chcę wiedzieć, jak ma na nazwisko. A właśnie jak masz na... What is your surname? Lee. O, Lee is easy. Lee. Chiun Lee. Yes. Chiun. Tak. Your plans for the future. Yes, I would like to keep investing for the property to Okay. accumulate more, asset, wealth, and then finally, or ultimately, we want to be also financially free, and then we can enjoy with our life. That's kind We of can travel more, yes? Yeah, we love the travel, so we want to travel with a lot. Right. Why you prefer a Polish man instead the South Korean man? Just happened to me. I mean, I don't know. I didn't. Accident. Accidentally. That was just accident. Just like click. Yes. So, but something special about Polish culture? What you like in Polish culture? So because Like bigos? so actually because Polish culture inside of European countries quite conservative Yeah. compared to other European countries. At some part actually is quite similar to Korea. Okay. That's why maybe I can sometimes. So like get- strong family values. Yes, but still, in Korean people also put their priority at work, but kind of conservative culture. Yes, so yes, I found some similar things from Okay. Luka. Yes. Myślę, że potrafimy się wspierać nawzajem i to nas razem trzyma, tak. No widać, że na skali rządowej też się ostatnio Polska z południową Koreą też mam. Thank you very much for inviting me to this lovely place. Dziękuję Wam jeszcze raz za zaproszenie. Wam dziękuję, słuchajcie, za Wasz cenny czas. Mam nadzieję, że mogliście wyciągnąć tutaj sporo wartości, które będziecie mogli przełożyć też na Wasze wyniki. Jeżeli podoba się Wam to, co robimy, to na pewno będziemy wdzięczni za komentarze. Możecie zadawać komentarze do nas, możecie zadawać komentarze do Łukasza, możecie zadawać komentarze do Chiun, która jest, uwaga, naukowcem, pracuje w laboratoriach, też robi naprawdę bardzo ciekawe rzeczy, jeżeli chodzi o rzeczy prywatne i pomożecie nam na pewno udostępniając i nie zapomnijcie o dzwoneczku, który będzie Was powiadamiał o kolejnych odcinkach. Dziękuję Wam jeszcze raz, życzę samych sukcesów, pozdrawiam, cześć! Cześć.